filmiajaloo kuulsaim koer. Lassie naaseb viimaks suurele kinolinale. Too kana ära. Ma näitan, kuidas. See on ju nii lihtne. See krants on siit homseks läinud. Või tulete tänaval? Flo! Sa ei tohi Lassit ära viia. Mul on nii kohju, Lassie. Heinanohu. Lassie! Lassie on kodunud. Ta on täiesti üksi. Me leiame Lassie üles. Ma luban sulle. Tule esi juba. Olge lahke. Hei! Lassie! Lassie, varsti kinodes.